ukuba uthe wayibiza ingqondo walisa ekuqondeni izwi lakho. Amen. Amen. I mean, ingqondo yakho kufuneka uyise ithi ulise ekuqondeni. Amen. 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 That means ingqondo yakho, inhliziyo yakho kufuneka uzixele ngoku andisafundi kumamela, ndifundela uba ndithini? Understand. Amen. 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 That is how Yesu Kristu weshumayela pha ashumayela athi yenza umzekeliso. Amen. Ebelungiselwe baqonde umzekeliso. Amen. uPetros ke wambizela eceleni wathi yintoni esokuthela uthele ngemizekeliso apha xa ushumayelayo. Amen. Amen. Wathi ndilungiselela uba nizawuqonda le nto ndiyithethayo. Amen. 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 Ndilungiselela uba ni-understande le nto ndiyishumayelayo. Amen. Amen. Njengomntu xa senza umzekeliso athi uYesu Kristu uyahamba nomntu. Amen. Amen. Emveni koko athi mna ndandihamba notata emakhaya. Amen. Amen. Apha endleleni sadibana lethile walo wandihlulela, sadibana namanzi wandibeleka, sadibana nomlilo wantsibisa ngaphezulu, sadibana necingo wantsibisa ngaphezulu, sadibana nomthi wandibeka emagxeni. Amen. Amen. Kanti uzakwenza umzekeliso uba uThixo uyamthwala umntu. Amen. Haleluya. Amen. Umzekeliso lowo. Haleluya. Amen. NjengeBhayibhile